ngati chipukuta misonzi. Koma ndi MASM ndi ndalama yochepa yokha imene inu mungamasonkhe pa mwezi ku bungweli, izi zimene mungalandire pothandizidwa pa nkhani ya thanzi la moyo wanu. MASM, bwenzi lanu losaona nyengo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Nimene tauziliwa, nimene tauziliwa ndakumizimu. Iwe, ndingakwanise ndikuzipetsera nkhani zopusa ngati zimenezo? Ndingakwanise? Ndiyeno pamene paja mmaleka. Kuti zone zikhala ndizipetsera zikona zimenezo. Pepani, pepani. Icho ndichachimwe. Kuti nungakalamba, eh? Mukundifunsa funso, icho ndichene? Ndikufunsa, usandikalipire, ndikufunsa. Chanu chasowani cha? Eh? Chanu chasowani chani? Iwe. Munamuza chabe makuphikira ni kuku. Ukundiuza kuti yachepe pamene iwe watengayi? Kuku, sizigwirizana. Iya, ndikuti yachepe, zikwane zisanu kutako sizinakukwane. Pepani, nena ngukosa kusanjikana. Sizinakukwane. Afika. Tafika. Ndinu ka? Ndife ndithu, mai Malihemu. Dzuwa, dzuwa. Bola tu lero lapita bwino. Nanga sikunja kuja kunajangati kuti ndesamene kumene kupita dzuwa litsamene mene kwaja kukangati cha. Bola lero. Ai, dzulo dzulo. Pamwaswera bwanji? Ife taswera kayi. Tasweraso. Zikomwe pakomopa? Pali bwino ka kumene mwachokawo? Ayi, kwacha. Amfumu ali bwino, eh? Ayi, ali bwino, sitidziwa madala kuno. Ali bwino. Zikomo. Atalikira. Kapita kuti kaya omwewo, osayankhula nawo, mangu choko osatsanzika. Bwanji? Ndangoona kulowera choko, ndesonzo kuti apita kuti. Teroko. Eyetu. Mthundi makhalake ndamene mene mwandosokhala. Ayi, ndipo ino, ayi, osakhala bwinopo, komatu pakatipa ayi ndithu bwino bwino, banja la chimwemwe, koma zangosintha ano basi. Osangalala kwambiri akamene bayembekeza. Mwadikirira. Badikira akasika nje muna tindania kuti ndibwere mulali ndikamlimako. Bola atheke. Hayi, zitheka, zitheka. Kuti tinayanjana bwinobwino, basi kungosintha. Ayi, Asi bakatosangalala masinda afumu kunyumba. Kungosintha poyera. Zabwino tsiku limene lili. Hayi, unazitheka, osamadandaula, kunja kuna kuli Mulungu. Ayi, koma zikuonjeza. Kuuzani, inusa muzipemphera panokha, muzipemphera ndithu. Mulungu zosamakuza palibe chosati chosakunza. Mulungu chilichonse chimene wamachifuna amakupatsa. Kupemphera ndikopambana kwambiri. Bwera lendo. Eh, Mwaswera mai? Taswera kayo. Yes. Zikomo. Mwaswera. Ona. Ndi mmenemo. Paja ndakuza kuti uzipemphera kwambiri. Ayi, ayi, zafika. Zidzatha. Zafika pena. Sadadaula. Wa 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 ba. Iya. Kaya kunyumba kuno kuli bwanji? Ah, kunyumba kunje kwasha. Silizowa kunoko. Ah, kuno umwe wasi. Ndayiziko. Ndithu. Ziko. Kaya misala tuija kuti bwanja fumu. Imeneyo tayisiya ikhale kumene. Misala, misala. Koma chimene ndisiri amasana kuze ni mbuyo mwini. Yo ba. Kodi imene nitani yankosa zimamveka? Eh. Oho. Masana sobo sanguthamangitsaso bwa. Nangori koma izi lo sizili bwino bwino. Sizili bwino. Wovula ndufu. Ah, wafuma da wavuta. Wavuta ndi. Mungu apemphera. Kodi tikupemphera kumene. Zimachitika zimene. Tiwasalira sokudya kuti zitheke ndithu. Chabwino. Ndithu. Ndithu. Ndiye ndili nyumba mutu ino. Ah. Bambo Malike. Maya. Inati mabwera ino. Mabwerere nane? Mabwera ino ndithu. Achi. Nkhale ndi awiri ndi awawa. Ndiye ndikufuna kuti inu mutachokako pang'ono. Usada yaja kawiri. Yazilulodie. Epari lusibonke. Ndiye ndikhale baba. Oh. Yes, yes. Bambo Malike. Maifu. Matsoka akazana jama ukondani kwambiri. Ndime mabweretsa imene. Ine ndime ndabweretsa. Oho. Ndi ndikufunsa kuti matsoka akazana jama ukondani. Nthawi zina ndimadziwa. Madziwa Yawa nthawi zina zimandikhumudwitsa. makukhumudwitsani. Komatu zimakukhumudwitsani. Mkazi uja ndikuye kuti amakukondani zedi. Kwambiri amakukondani. Oh. Iya ineyo ndimene kuti nthawi zina ndimakhulupirira kuti amandikonda, nthawi zina sindimakhulupirira. Of course ndife anthu eti pamakhala zina zokhumudwitsana. Chimene chimavuta chonena kuti ine mkazi uchete zimene ineyo ndamuchimwira nkukhululuka ndi zimene iyeyo wandichimwira ineyo kumukhululukira zikuchuluka ndi za iyeyo. Ndendo ndikakhala ndomanzibe ikumandivuta. Kodi ndirakufunsani. Kodi ndi Mulungu wakukhululukirani kangati? Bwalero kodi maifu? Eh. Ndimwamba za baibulo, mwamba utumike. Kwambiri. Chifukwa Mulunguso sadakutopereni koma ali nanu ndithu. Ndithu ali nafe. Eh. Mulungu sadatope. Sadatope nanu, sadatope nani. Koma ali nafe. Ukuvuta ndi umunthu ngasimakhululukirana bazimukhale zayambiranso. Mulungu inde ineyo atakundikhululukira kambirimbiri. Mwinati zina chinthu sakuzidziwa, zinthu zokuti ine ndi Mulungu timadziwana mwina awiri, komando nkhani chonena kuti anthu mati mukambirana nkhani zitani ziti. Izithome. Uyuyu nkhani uyuyu nkhani siutani. Sikuta. Sikuta loti kakamba nkhani chimanguta mangopipilingopipirabe mwina mwina anakuuza sikuti anabwera, mwina anakuuza ni zimene ne zandikhumudwitse ndizomakhala lino nkhani zija zikutati zikumakolezera Zikukutirira. zimakolezera chimene chinakambirana nani. Ayizoona. Iyo dada ndipeza kunyumba. Ndikumandifotokozera. Nkhani ya Shakira. Shakira mudza kuti poyambapo pachala libwenzi lake chadambekera mwana, ndiye kuti akwanjira amene pachapo kuti ku mamunayo amafuna mwanayo, ndeno amene akazoniwa amatani amamukana kumukaniza mwanayo chifukwa panosa sikuti ali mbaliso yake so iyeyo aa ndipo akumkaniratu. Ndikona imeyo munapeza pati panjira paja. Tsono kuti maifu, ineyo nkhanizo ndikukumvetsani imene mfotokozera, koma chimene chikundibwerera chonena kuti mwine zizi zikuchitika chifukwa kuti patenga anati chimukwatilireni mphatso ya mwana nyumba muno muliyani mulibere. Ndiye ineyo ndimaganiza kuti chifukwa cha zimene zozo akuganizabe zokuti azikhalira malo amodzi ndipo zilake woyambayo chifukwa kumene kunabada chani kunabada mwana. Ndiye ineyo kukhululuka ndikutha kukhululuka, koma chimene chimandibwerera ndi chili ndi chimene chocho eti tangoganiza ndapeza ali limodzi, maganizo anga ndovutabe waine kuti ndimvetsetse. Ndiye ndimati inuyo ete pangani imeneyi. Mumuyitane eti, mumuyitane ndi anene chimodzi chimodzi monditsimikizira pochotsa nkhawa zanga ndi chokhumudwitsa chimene chili mumtima mwanga chokhudza mwana ameneyo, chifukwa za mwana ndinavomereza, chichonse ndinavomereza, koma vuto ndimene ndikukuwuzani ndi mumuyitane iyeyo kuti mumve kuti anena kuti chani. Basi. Akatero basi. Bambo Malikebu, izozo zamveka. Yeah. Koma chimene ndingakuuzeni pano, inuyo ndithudi ndinabusa, ndipo mumamva, mumatenga Baibulo. Chifukwa chake ndikunena kuti abwere afotokoze eti, ine kukhululuka ndiliredi. Amene ndimuyitana. Koma mumuwuzitsenso kuti asatserekeze iye kumuyimiranso, chifukwa mkazi kumuyimira mamuna eti, kaya palibenso excuse ine imene angapereke yokhudzana ndi chibwenzi kuti anandiyimitsa, anandikakamiza, ayi. Eti, chisankho chimakhala ndi mwini wake banja. Zo. Ndiye mumuuze. Koma chimene ndingakuuzeni Malikebu, mmazati kwatina nthawi. Koma zikunyanya pena. Mayi Malikebu, mayi Malikebu, tatuluka, tabwera. Yalele, yalele, yalele. Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke. Ndakulakwila ni chiyani? Mazira asowe mukola mukuti ndineyo. Lozi, kakati sindikumva bwanji, Lozi? Alozi, Lozi, bwanji, bwanji kodi kupita nani abale? Lozi, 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 Lozi. Tayankhulaso tomaitana kuti cha? Mesa ndinu? Ine ndi Mesa Lozi. Nonga ndani? Iwe somaza kuti ndine mkazi wa mfumu? Eh? Iweyo sunamvepo ndine mkazi wa mfumu? Tiye, usamandiyenso, wanive? Iwe. Ndikuona kuti iwe ndine tacheza nthawi itali, tasulukirana. Afumu Wamva? aja kwatiraso iwe? Iwe sukuza kuti ndine mkazi wa group village headman Sokonombwe, mkulu wa timafumu tonse ting'ono ting'ono. Ndiye mkazi wa mfumu yayikulu ndineyo. Azimayi onse, azikazi a mfumu onse amalemekeza. Ndiye uzindana kuti Lozi alipo? Lozi amene kumwita navomera. Asokonombwe ake swatiso abalini? Asokonombwe ali simukusati mmuzi unowo mwini wake wa nthaka imene ndapondayi. Iwe, nthaka imene wapondayi ndiyanda? Kumwamba. Ukuona ngati ndi ambuye ako? Ndiye Mulungu kumwamba. Nthaka ya mfumu iyi, nthaka ya mfumu Asokonombwe, nthaka wapondayi ndi amuna anga a group village headman Sokonombwe. Usamandisewerese tiye. Ndili pa ndine mkazi wa mfumu, mkazi wa group village headman. Uzindipasa ulemu. Kuyambira lero uzindana tuma mfumu. Lozi wakuti Chabwino, chabwino, pepani. Kumano Ndiponso ti iwewe ulibe ulemu. Soma kuti komano koma iwe kona mkazi wa mfumu aseza sungandilandire. Pamene popote sipangafike pamene. Koma ufumu umene avekedwa liti asokonombwewo, eh? Avekedwa liti abata? Imani, mutiuze, avekedwa liti ufumu? Tatiuzeni bwinobwino tidziwe. Taimani, mutiuze bwinobwino, ufumu umene wavekedwa liti Kodi atsokonombwe? tiya, tangondiuza, uli ni milandu kapene amene ufuna ineyo monga mayi mfumu, mkazi wa group village headman Sokonombwe, ndikuthandize? Tangonena kuti, "Mayi mfumu, ndili ni milandu ikapata ndayambana ndi awa," ndikuthandizeni ngati mkazi wa mfumu. Muli ni milandu? Sindinambane ndi munthu. Simunambane ndi munthu? Kumano chabwino, ndifuse. Mufuse chani? Zomwe zimakuchitikira pakati apa papa zimachokera kuti zimezi? Zitizo? Kumasowa, koma tikakumana nanu musowe, tikati kugwireni musowe, kubwera kwanu kuthawa. Wati Koma kumata? kutimenya makofi. Kumata? Umasowa, umasowa. Ine ine ndinali muzi muno apa sinasoba. Ine ndinali muzi muno, ndina kunalibe ine. Ndiye munali kuti abale? Ndinali tikuchitipa ine. Kwa munanga group village headman Sokonomba. Ndi amene amasowayu ndi ndani? Mwina mwina Rose wina bwinake munaitana kale kuti Rose. Ine ndi mayi mfumu. Ndapita, msandichedwese. Ndi asokonombo. Ndasiya kunyumba yangu, anthu abwera ndi milandu. Kuzala wa ufumu kuno. Hey. Muona kuti mutani. Koma tiziona, chaka chake ndi chino, mayi mfumu Sokonombwe. You have all your MASM account information in one place with the MASM mobile app. All MASM members register on the MASM mobile app. Download the app from Apple Store or Google Play Store. Install and open. Click Register to register. Enter your membership number. The default membership number has 9 digits. If you don't succeed, try 11 digits. Choose your name, password, and OTP destination. Remember, when adding your mobile number, 265, not +265. You can also register with your email address easily and keep updated with your MASM account right in the palm of your hands. For more information, email infodesk@masmw.com or visit www.masmw.com. MASM Mobile. Wawa P. Bambo anga mfumu. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Eh, ndithu. Muli bwanji, mfumu? Iye, ndili bwino kwambiri, kani? Hayi, neso ndili bwino. Zikomo kwambiri. Dzuwa. Ii, dzuwatu, nanga simweziwu mpaja ndi Oktoba, ndiye dzuwa limapambana kwambiri. Eh, nanga sikuphika mvula. Kuphika mvula kuti ibwere changu. Eh. Inde, inde. Tathokoza, wawa. Zikomo. Kaya kunyumba? Hayi, kunyumba kunasiya kuli bwino. Chabwino, P. Kaya kuno? Kunonso kwabwino. Zikomo kwambiri. Takulandirani basi. Hayi, zikomo kwambiri, mfumu. Zikomo, zikomo. Zikomo, zikomo. Eh. Hayi, ine kubweraku ndithu kuti tidzakambirane Oho. khane uyu mnyamatayu Tsokonombwe. Uyu wamfupi? Eh, wamfupi iwe. Chabwino. Ndithu. Chabwino. Ndithu, nkhani ameneyi yavuta kwambiri. Oho. Eh, yeyu ndithu kubwera kwakeku kuja, anapita kuja Kuchitipa. Kuchitipa. Wafika mmudzi muno, akuti a ndikufuna ufumu wanga. Akulu akulu? Eh. Akulu? Eh. Nkhani imeneyo? Eya. Tapitiriza. Chabwino, ndiye mwanayo akulankhula, ine ntaona malankhulidwe aka mwanayo kukhala pansi, ndiye ndati a koma ndipite kwa mfumu aja, monga iwo aja ali mkulu mzanga, ndikakambirane nawo za mwanayo ndi mmene iye alankhulira za ufumu. Eh, ndiye ineyo mabwerero angawa ndikubwera moti tigwirizane zakuti mwanayo akuti akufuna ufumu wake. Mwachita bwino liphiri mwabwera. Chabwino. Ineyo ndanyozeka kwambiri chifukwa cha kamwana kamene kacha. Oho. Wangofika muno, ati mfumu ndine, au mangozungulira mudzi onse uno, Ah. mfumu ndine, mfumu ndine, ndabwera uzatenga ufumu wanga. Kuonjeza pamenepo, watenganso mkazi uyo khanga wodwalikayo, openga Rose, ati mkazi ake. Ndiye kubwera kuno mazungulira nyumba yangayi, kumenyamenya malawalasi, ati nyumba ine, ine mkazi mfumu, mkazi mfumu. Kodi amatero kutenga kwa ufumu ko? Ayi, sizitero. Ndizinthu zopweteka kwambiri, anapanda ali apo. Eh, zona zona. Ine anapanda kuganiza nanga chilandire bwanji? Ayi. Nanga ine ndingachilandire bwanji? Kodi ufumu amatenga wina ali moyo asanafe? Ndi chipsinjo, komabe chifukwa chake ine ndabwera pano kuti monga inu muli mkulu mzanga, tikambirane za nkhani imeneyi, chifukwa nkhani iye mwana imene akuitengera nkhani iyi, akutaya chibale. Chibale sakuchiyang'ana, ndiye mmene sakuchiyang'ana, ine ndimafuna kuti tikhale pansi, tikambirane, tione kuti ubale, chifukwa ubale ndi ufumu ndi zinthu ziwiri zosiyana. Namba kulongosa, tikakamba kulongosola za chibale, kuti kodi chibale chikuyenda Chitsogole chibalechi. Eya, kenaka pakutha pa chibalechi ndiye tione kuti kodi ufumu pakati pa inu ndiyeyo atatenge ndani. Koma ufumu uyu ndi wanga, ndi wanga waine, inunso mukudziwa. Zaka 25 ndili mfumu, iye kulibe. Ndiye kungobwera lero poyerayera ati ufumu ndi waine, nditenga, amatero? Zoona. Ine ndikadali moyo. Zoona, ufumu uli mwakhala nawo zaka zambiri, komabe kamwana kaja ufumu unsotu ndi pena pakete kang'ana ngwake. Ndiye chibwanacho chimenecho. Inunso mudzilankhula ngati wakulu, mwamva? Ina mulandu musamulankhula chocho ya, mwamva? Mudzilankhula ngati wamkulu. Ufumu ndi wake, ndi wake. Inu, inu, inu. Koma mfumu, tikang'ana Kodi mmene mwana kuti mufuna tikhale pansi tikonzera, tikambirane? Eh. Mungokonzera tsiku, mudzamva mmene ndidzalankhulire ine. Chabwino, ndimatsatiranso mawu anuwo. Timati tidzikonzera tifo, tikamakambirana tsokonomboyo kulibe, inu ndi ine tidzikambirana kuti tigwire chimodzi, kuti tsokonombo akabwera tidzangoona kuti tipanga naye motere, motere, motere. Chifukwa chake ine ndikutani, Ndikulankhula nanu inuyo monga mfumu. Komanso inuyo munene kudziwa pansi pa mtima unena kuti zoonadi chakuno muti ufumu nga tsokonombwe, koma tsokonombwe wabwera liti? Mwana wang'ono ngati amene angasunge mudzi uno? Kodi zimene timachita ife mafumu iye akuzidziwa? Mwanayu monga kuntundu kuntundu, nanga si mwanayu adachoka anali kutali. Ndiye monga mukudziwa inuyonso kuti ufumu unenera kukhala ndani ndithu iyeyu, inu mmagwirizira. Inu akuluakulu amene muoneka ngati akuluakulu ndi amene simuganizaso zopusa, mwamva? Ineyo sindingabwerere mbuyo yayi. Mfumu ndi ineyo. Iyo mfumu samakhala mfumu munthu wina kulowa wina asanafe yayi. Adikire ndife ineyo. Mwamva? Ineyo ine dzina langa Maxwell ambiri akutero nsiyambiri ndisiyadi mbiri nkamachoka pamene papo, mwamva? Chabwino. Komanobe apapa titero kuti tiwaitane agogo amalikebu Sokonombwe ndi amtundu, tingoti amtundu wonse khale apa. Limana lathu lonse libwere. Tikambirane za nkhani. Tidzakambirana. Tione kuti ufumu wene kuyenda bwanji. Komano ineyo monga Maxwell ambiri akutero nsiyambiri ndisiyadi mbiri nkamachoka pamene papo. Ineyo monga munthu mukamakhala munomo ufumu sikuyenda bwino, sindikuyendesa bwino ine. Anthu mukudyerera kwambiri chifukwa cha ine. Nzeru zanga ndimapita kumasemina kwina konse kukakutengerani zofunikira kumakupatsani mudzi muno. Ndi kamwana ngati kamene kosakola pa mchombo kangochoka uko, mfumu ine, mfumu ine, ndi kamene kabwenzera keko upusa. Ya mfumu, nangasika mwana Kupusa. nthano iyi kuchokera ku makolo. Kupusa kumeneko. Tingwera mtundu kuti tikhale apa. Mwauze abwere. Musachedwenso kubwera kwake. Atipanga tsiku. Ndithana naye ameneyo. Chabwino. Tsiku limene ndimene mudzaone mawanga a ine Maxwell ambiri akutero onse ambiri. Tsopano iwe mdogo. Tsopano afumu mesa anakutuma wayendesa zimene anakutuma afumu zija? Kuyendesa zachani? Iwe, mesa afumu anakutuma ukatukaniza zanu kanga tusukuziwapo kanthu kanga ndiwe mlendo. Ndi afumu ake unena iwati? Ukamati afumu akati doka usandikwise. Yeah, ndikufunsa. Usandipyese mtima. Ndikufunsa. Wanive? Afumu ake unenati? Kodi ukamati ukunena ati ine suku ndilemekeze faye sunganati maifumu afumu ache mukunenati? Ukamati afumu ache unati ukunena ni zukulu wako iweyo. Iwe. Uzindipanga inu ndati ndikuthiratu mazi. Takhazikika bwino bwino kuti ulozi ukhala bwanji? Ndikazi lozi ne kodi wezoti nene maifumu sumaziwa? Ndikuti nkhaneke mission uli nawe nditi? Iwe, mesa afumu anakutuma? Afumu asokonombwe sana akutuma? Oh, kodi kunena za mission ya Sokonombwe lemu zili na bwinobwino tu. Nena konza Chichewa. Kanena kuti kodi mukunena za afumu asokonombwe? Ukauza afumu asokonombwe kuti mission chilichonse chatheka, manimvesesa? Chilichonse ndawongolera. Kodi ndoka kapena ukudya uku ndukwe? Kudya uku nduku? Ndikuti uku nduku. Iwe, iwe, meso kundifunsa Iwe za sono. ndikuti takuchekwaza chiwa choti iwecho zindipanga inu ndine maifumu. Tsopano tu mukuzitengera tu pamgongo kwambiri. Kaya mukufuna mukhala first lady afumu aja, sone mukuzitengera kwambiri mung'amba kwambiri. Mukuiwala kuti ine ndi wa security. Afumu aja khala kutenga ino khala first lady awo, mufunabe security ya ineyo. Ine tamene maona kuti nyesi zikuyenda bwanji. Mukauza kuti andoka kuti awongole chilichonse chili bwinobwino, mwamva? Wati zinatheka kale? Ehe. Ndi ndipasiretu. Chanicho? Ndipasetu zimene munagwirizana ndi afumuzo. Soti mission yayenda. Inu ndipasetu. Mukuzitengera tuphuma zinthuzi. Ndi mission tu. Mission sitimapereka kwa munthu, si chinthu. Tikati mission imakhala kuti ndi move, sikuti ndi katundu ngati mene ilili dengo kapena chidebe cha madzi ndikupasireni. Aa, simakobiri eyi. Mukuzitengera tu pamgongo inu. Eyi, ndipasireni, mwauze kuti mission yatheka. Iwe usamangongwana zikumvera iwe usamangopita bwanji? O mbapaka za chinsinsi. Yasinamve. Bora takuza tukanene kuti mission yatheka. Ah. Rozi sonani. Bodyguard. Wawa malume. Angolo. Wawa angolo. Wawa. Aya kutoka zuwa. Zuwa. Elaombadi. Tengane kokhalira karukha. Oh. Ah, komabe ndafika basi, ndingokhala apapa. Oh. Hayi, khalani. Ah, ndingokhala apa. Afumu, ndabweresatu zovala izi. Zovala chani? Izi zinatola kumsinje uko. Kutola kumsinje? Eh, kutola kumsinje ku. Kuti ngati angapezeke mwini wake akapezere kwa afumu. Mavuto ora amenewa, anthu amamangidwa nazo zinthu ngati izi. Bwina nkutheka munthu waphedwa, ndiyene kutola kubwera ntsakunoko, muti ine ndidzitani zovala zimenezi? Ungotola basi, kuleka mayi kutola zinthu nkukatola zimene zovala zachizimayi. Komanso ndimabwera ndi nkhani ina yokhuza Sokonombweyo. Nkhani yokhuza Sokonombwe iyi. Kuti chani? Ndimene mabwera kuti timvane. Oh. Kuti timvane chifukwa nkhani izi zikuchuluka, zikuyankhulidwa paliponse, paliponse, paliponse. Etu. Inenso tafika po ndikolera kwambiri. Eti. Kodi ndikusowa mtendere mumtima mwanga, ndilibe mtendere kale. Mwaona, ndiye timafuna kuti tikhale pansi, tione kuti tipanga bwanji nkhani izi, tisova bwanji, tithana nazo bwanji ngati ife yakumtundu. Iwe salankhula lili, mafuna tikhale pansi pamene wayimirira. Hayi, ndakhala. Ine ndayimirira. Hayi, mwakhala. Tankulankhula zimene ufuna iwe. Chabwino, ndimaganiza kuti kodi Sokonombe chibwerere mwakumana naye pafupi kuti nkukambira nawo nkhani zokhuza ufumu wakewo? Ndilibe nthawi yokumana ndi kamene kaja ine, andimva? Ndilibe nthawi imene yokumana ndi kamene kaja. Oh. Andimva? Ndilibe nthawi imene, sindikuipeza. Oh. Eh. Ndiye nkhani zikonzedwa bwanji? Ah, basi, ine ndizonkundu ndidzo chochita. Ah, ankulu. Ah. Tatopa nazo nkhani zimenezi kwambiri. Ankulu, nkhani zikuchuluka muzimu. Akungonka nane na zambirimbiri zoti ari mfumu ndiye, mfumu ndiye. Muganizani, ndingapume bwina, ndingapume bwina? Ndi zimene tunkhani zinanenso ndikuzimva zambiri, ndiye timaona kuti tikonze ngati mtundu umodzi. Eh. Pamenepo iwetu ndiye kulankhula za nzeru. Mwa anthu onse, kuyambira Nandumire, Malikebu, Tembone, ndiye chitsiru, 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 chitsiru. Ha? Chitsiru, chitsiru. Ha, iwe ndi amene wakubweretsa maganizo abwino. Eti. Eh, ndakuona kuti no uli ndi nzeru, wandimva, eh? Chifukwa ife ufumu ukukambidwa hu ndi wa mtundu wathu. Eti. Ifenso anthu tikukangana na mtundu umodzi. Etu, banja limodzi. Eya, nditi pamene maona kuti kodi pamene pa sizingatheke kuti Sokonombwe angotenga ufumu wache wambwezere? Ambwezi ndani? Sokonombweyo, kuti mmuzi mukhale mtendere. Iwe sukudziwa kuti mfumu ndine, kuti nkabwezere Sokonombwe? Kodi mmese munangogwirira? Iwenso wabwera ndi maganizo opusa, eti? Ndimakutenga ari kunena kuti ndiye wanzeru tsopano, komanso pachikondi ndiye ukanaso ufumu ungotenga Tsokonombwe mungombwezera. Ndimati tithetse mavuto twapano. Oti pachaoda amwalire, eti? Akulu. Pachaona afa unali malemwe. Ndiye muzindikumba? Ah, ndikukumba, ndikukumba. Mesa unafa sinakayika kumanda nkukuyiwala zaka zambirimbiri uli kumanda, so chinobwera kunalibe zaka 7 iwe kulibe, ndiye ubwera. Muzindikumba? Tsokonombwe mfumu. Muzindikumba ine? Iwe sukudziwa mfumu ndi Indene namwali. Iweyo unali kuti nanga? Zaka zonse unali kuti? Anena. Ndinalipo. Ndiye ukabwera. Ndinafotokoza kuti ndabwera pamuzi. Anthu mmakhala ngati simuwerenga Baibulo. Baibulo limanena kuti akufa sadziwa kanthu bi, amangoyiwalika. Ndiye munthu akafa Ngakhale dumbo lawo amapita nalo limodzi. Munthu woti angafe angadzuke? Ndiye iwe unafatu unali kuti? Tiuze kumene unali, kundiuze ine. Ndimaganiza kuti iwe ndi mwana wanzeru kwambiri imene unayambira nkhaniyo, koma ndaona kuti iwe chitsirunso ngati thembwerembwe. Eh, ndipo panopo sindikufunanso kuti ndikuone panopo. Zovala zako zitengo zipita. Weso masewera iwe, iwe. Allah.